Chloé, une fillette aventureuse au regard étincelant, aimait passer ses après-midi dans le jardin coloré de sa grand-mère. Ce lieu était rempli de roses sauvages parfumées, de lavandes apaisantes et de secrets murmurés par le vent. Un jour, tandis qu'elle suivait de joyeux papillons décrivant des danses aériennes, elle trébucha sur une racine dissimulée sous un tapis de feuilles chatoyantes. En se relevant, Chloé découvrit un passage caché derrière une haie touffue de buis. Sa curiosité piquée au vif, elle écarte avec précaution les branches, ouvrant la voie vers une arche en pierre mystérieuse. Sur cette arche étaient gravés des symboles anciens, s'animant au reflet du soleil couchant, comme des esprits dans une danse superbe. Intriguée, Chloé s'avança pour pénétrer ce passage. Dès qu'elle franchit l'arche, le jardin familier se métamorphosa en un royaume enchanté, où chaque souffle de vent semblait imprégné de magie. L'air s'illuminait de lueurs dansantes, tandis qu'une rivière invisible chantait rythmée par le doux murmure des pierres caressées par l'eau. Soudain, une voix délicate l'appela. « Bienvenue au jardin des fées, Chloé », chuchota un vieux papillon aux antennes dorées. Ses ailes, semblables à des vitraux colorés, frémissaient avec grâce, tandis qu'il voletait autour d'elle. Chloé sourit à cette rencontre insolite. « Comment connais-tu mon nom ?» demanda-t-elle, émerveillée. Le papillon rit doucement, illuminant l'air d'un son mélodieux. « Ce jardin n'est pas comme les autres. Ici, chaque être vivant sait écouter les histoires que racontent la terre et le ciel. » Chloé ressentit une vague de chaleur bienveillante l'envahir. Elle comprit que ce jour était le début d'une aventure extraordinaire. Sous la canopée lumineuse, Chloé poursuivit sa découverte du jardin des fées. Son émerveillement grandissait avec chaque pas. Elle avança doucement, ses pieds foulant l'herbe moelleuse, écoutant attentivement les sons environnants. Les fleurs semblaient faire des révérences délicates devant son passage. Elle s'approcha d'une clairière où de petites créatures aux ailes diaphanes virevoltaient avec une grâce aérienne. Les fées portaient des robes tissées de pétales et de rosée matinale, leurs visages exprimant une éblouissante diversité de couleurs. Ces êtres enchanteurs l'entourèrent avec une curiosité mêlée de prudence. « Qui es-tu, humaine, pour pénétrer notre sanctuaire ?» demanda une fée dont les ailes brillaient d'un éclat argenté. Chloé, émerveillée par la beauté de la fée, répondit doucement. « Je m'appelle Chloé, et je suis venue en paix. Votre jardin est si beau. » La fée argentée, Lycéa, la regarda avec un mélange de surprise et d'intérêt. « Si tu souhaites rester ici, tu devras apprendre notre langage, celui que la nature murmure à travers le vent et l'eau. » dit-elle avec une voix douce mais ferme. Chloé hocha la tête, déterminée. « J'aimerais beaucoup apprendre, » dit-elle avec un sourire. Son cœur était empli d'une curiosité insatiable. Lycéa déploya ses ailes et les fit scintiller comme une étoile filante. « Alors viens, nous avons beaucoup à te montrer, » dit Lycéa, tout en guidant Chloé à travers la clairière. Au fur et à mesure qu'elles avançaient, la jeune fille découvrit que chaque feuille, chaque fleur, cachait une histoire ancienne. Les abeilles bourdonnaient des secrets et les fourmis murmuraient des poèmes sous leurs pas affairés. Ce monde enchanté était une symphonie de vie. Ainsi commença l'initiation de Chloé, une rencontre entre les mondes visibles et invisibles, sous l'œil attentif et bienveillant de sa guide, Lycéa. Guidée par Lycéa, Chloé passa ses journées à apprendre le langage secret de la nature. Chaque matin, alors que la rosée humide perlait sur les feuilles, elle s'asseyait auprès de la fée sous un grand chêne millénaire, dont l'écorce rugueuse exhalait la sagesse des âges. Ensemble, elles écoutaient les soupirs des arbres et les murmures du vent. Lycéa lui enseignait à discerner le chant des oiseaux et à comprendre comment chaque créature, même la plus petite, contribuait à l'harmonie de ce royaume enchanté. Écoute attentivement le bourdonnement des abeilles.
Il contient des récits de voyageurs lointains, chuchotait Lyséa avec une tendresse infinie. Un jour, alors qu'elles explorèrent des buissons de roses aux 1000 parfums, une luciole aux ailes scintillantes s'approcha de Chloé. Nous portons les lumières des étoiles dans les nuits sombres. Écoute notre danse dans le ciel, confia-t-elle, illuminant le visage de Chloé d'une douce lumière dorée. Chloé était fascinée par chaque nouvelle découverte. Elle s'imprégnait de la magie présente dans chaque goutte de rosée, chaque bruissement de feuilles. Avec patience et persévérance, elle apprit à sentir l'énergie secrète vibrer sous ses pieds nus chaque fois qu'elle marchait le long des sentiers parfumés. Les fées, témoins de son progrès et de son amour pour leur monde, commencèrent à l'accueillir avec joie. Elles inventaient des jeux pour elle, laissaient des énigmes à résoudre dans les ombres douces des branches entrelacées. Ainsi, petit à petit, Chloé devint une avec cette nature qu'elle chérissait tant. Elle sentit les liens invisibles qui unissaient toutes choses, les fils ténus qui tissaient ce monde avec celui qu'elle connaissait. Plus que jamais, elle savait que cet équilibre fragile devait être protégé à tout prix. Un soir, alors que la lune argentée baignait le jardin des fées de sa lumière pâle, Chloé ressentit quelque chose d'étrange. Le vent portait un murmure discordant, semblable à un frisson taché de noirceur. Elle se redressa, son cœur battant plus fort. Les étoiles semblaient vaciller dans le ciel. Lyséa vola à ses côtés, ses ailes battant avec angoisse. « Le jardin est en danger, Chloé », souffla-t-elle d'une voix troublée. Une force obscure cherche à aspirer toute la lumière et à éteindre la musique éternelle de ce lieu. Chloé sentit un courage nouveau naître en elle. « Que pouvons-nous faire pour protéger le jardin ?» demanda-t-elle, déterminée. « Nous devons invoquer le pouvoir de la nature elle-même », répondit Lyséa. « Mais cela nécessitera de la bravoure et de la connaissance de chaque être vivant ici. » Ensemble, elles se mirent en action, convoquant les esprits de la nature auxquels Chloé avait appris à parler. Les arbres craquaient, les fleurs s'inclinaient, et les ruisseaux dansaient une symphonie haletante. Le vieux papillon, gardien discret des souvenirs anciens, murmura à Chloé des incantations oubliées, des mots puissants pour rallumer la lumière effritée. Chloé se tenait au centre d'un cercle de fées et d'amis naturels, apaise le tumulte. Elle joignit ses mains telles des ailes prêtes à s'envoler et, en levant les yeux vers la lune pleine, elle récita les paroles sacrées. Son cœur émit une lumière vive qui enfla jusqu'à embrasser toutes les créatures en lutte contre les ténèbres menaçantes. Peu à peu, l'ombre recula. Un à un, les fils de lumière se reconstituèrent, rendant aux fleurs leur éclat, aux arbres leur chant secret. Chloé sourit, sachant que grâce à leur unité, le jardin des fées triompherait de cette obscurité. Avec la menace écartée, le jardin des fées retrouva son éclat. Les fées dansèrent autour de Chloé, leur joie peignant l'air d'arc-en-ciel de lumière et de rire cristallin. Les étoiles lointaines participèrent à cette célébration, embellissant le ciel nocturne. Lyséa s'approcha de Chloé, son sourire rayonnant d'une gratitude infinie. « Grâce à toi, la lumière a triomphé », dit-elle avec chaleur. « Le jardin est encore plus beau aujourd'hui. » Chloé, émue et reconnaissante, baissa les yeux avec modestie. « J'ai simplement écouté ce que la nature avait à me dire, » répondit-elle doucement. Lyséa hocha la tête et ajouta « Tu as compris la véritable essence qui unit chaque être ici. En cela réside la vraie magie, celle qui lie nos mondes. » Un par un, les amis de Chloé s'élancèrent dans le ciel nocturne, dessinant des spirales lumineuses sur la toile voluptueuse de la nuit, comme une symphonie céleste d'échos scintillants. Le vieux papillon, aux antennes dorées, vint se poser sur son épaule, ses ailes dessinant des arabesques chatoyantes. N'oublie jamais, enfant des hommes, que la protection de chaque pétale, de chaque aile, repose sur l'amour et le respect. Dans cette joie partagée,
Chloé savait qu'elle reviendrait souvent sous cette arche gracieuse pour se rappeler de la beauté de ce monde secret, protéger cet équilibre délicat. Ce soir-là, tandis qu'elle quittait le jardin enchanté pour retourner à la maison, Chloé entendit un dernier murmure du vent. Il lui soufflait un secret doux, la promesse éternelle que, tant qu'elle écouterait l'histoire de la nature, le monde féerique vivrait, illuminé par son amour. Désormais, chaque fois que le croissant argenté de la lune perçait la nuit étoilée, Chloé franchissait l'arche ancestrale pour retrouver le jardin des fées. Elle était devenue le gardien et l'amie précieuse de ce royaume caché, un honneur qu'elle chérissait du plus profond d'elle-même. Chaque visite était une redécouverte, un émerveillement renouvelé. Le jardin lui murmurait toujours de nouvelles histoires à travers ses parfums et ses sons, lui enseignant à chaque instant la richesse infinie de la nature. Elle avançait sur les sentiers fleuris, saluant amis ailés et silhouettes mystérieuses rencontrées au fil de ses aventures. Les lucioles allumaient les ténèbres de leurs rayons lumineux, tandis que les fées volaient à ses côtés, conversant de rêves et d'innocence. Un jour, Lycéa lui révéla un secret rare. « Le jardin se souviendra toujours de ton courage, Chloé, » dit-elle doucement. « Tu as su voir au-delà des apparences. Tu as donné vie à notre monde avec ton amour. » Dans le doux frémissement des feuilles, Chloé éprouva une joie profonde et calme. Elle savait que le jardin continuerait de briller grâce à tous ceux qui savent écouter et respecter la nature. Elle comprit alors que la vraie magie ne résidait pas seulement dans des pouvoirs mystérieux, mais dans chaque geste bienveillant qu'on offrait à ce monde. Un monde où humains et créatures merveilleuses cohabitaient en harmonie. En traversant l'arche ce jour-là, elle emporta avec elle une fleur luminescente, symbole de cet équilibre murmuré par la voix silencieuse des êtres endormis. Toujours dans son cœur résonnerait la mélodie d'un jardin qui lui avait appris à aimer et protéger tout ce qui existe. Ainsi s'acheva ce chapitre de l'histoire de Chloé, elle qui tous les jours veille au contour de ce jardin féerique, gardant précieusement le secret du lien étroit entre la vie, l'amour et la nature.